Hai guys, hari ini kita kedatangan sebuah smartphone baru dari Samsung. Ini adalah sebuah flagship, namun dijual dengan harga yang terjangkau. Mari kita simak terus video unboxing ini. Oke, mari kita buka boxnya. Okay, welcome to the Galaxy World. Ya, ini adalah invoice-nya. Oke, nah, dibungkus lagi seperti ini guys. Ini adalah tak handphonenya. Buka. Ya, ini adalah Note 10 Lite dengan color Aura Glow dan kapasitas ROM 128GB dan RAM 8GB. Ini adalah model yang dijual di Indonesia karena sebenarnya Note 10 Lite ini ada juga yang tipe RAM-nya itu 6GB, namun itu tidak dijual di Indonesia. Dan yang dijual di Indonesia itu hanya warna Aura Glow ini dan juga yang black ya. Oke, sekarang kita buka sealnya dan kita lihat apa saja yang kita dapat di dalam paket penjualan ini. Oke, yang kita lihat di sini ini dapat casingnya ya. Ya, ini adalah casingnya dan panduan singkat. Kita dapat casing yang model seperti ini, soft case, dan juga SIM card ejector. Dan udah kosong. Dan ini adalah handphonenya. Taruh dulu sini. Oke, taruh dulu. Ini adalah yang ya, ini dia Aura Glow ya. Jadi ini mantul cahaya seperti itu. Kita dapat apa lagi di dalam sini? Oke, kita dapat charger. Chargernya itu adalah yang tipe super fast charging 25 watt. Ini kita mendapatkan ini adalah tools buat ini ya, S Pen ya. Jadi kalau misalkan S Pen kita perlu kita ganti ujungnya, tipnya itu bisa menggunakan alat ini. Oke, dapat apa lagi? Dapat kabel. Ini adalah kabel Type C to C ya. Ya, Type C to C. Dan ini adalah earphone. Earphone-nya berbeda dengan yang didapat di seri flagship-nya Samsung yang AKG itu. Kalau ini adalah yang earphone biasa ya, dari Samsung. Ya, jadi dalam satu paket penjualan Note 10 Lite ini kita mendapatkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 item, dimulai dari chargernya sendiri, lalu
toolkit untuk S Pen dan spare-nya, juga ada SIM card ejector, lalu ada Type-C cable, Type-C to C, ada smartphone-nya sendiri. Ya, ini adalah yang Oraglow. Lalu ada soft case-nya, ada panduan singkat, dan juga ada earphone-nya. Oke, jadi ini adalah smartphone-nya. Mari kita buka dulu stikernya. Ya, jadi bagian depan dari Samsung Galaxy Note 10 Lite ini menggunakan layar Super AMOLED 6,7 inch dengan jenis layar Infinity O. Dan ini adalah bagian belakang dari Galaxy Note 10 Lite. Ini karena Oraglow ya, jadi sangat glowy sekali dan bisa ngaca di sini. Di bagian belakang juga kita mendapatkan 3 kamera, 1, 2, 3 yang semuanya menggunakan kamera resolusi 12 megapiksel. Di bagian bawah handphone ini kita mendapatkan S Pen, ada speaker, ada colokan Type-C, dan juga ada audio jack. Ya, di bagian samping ini ada tombol untuk power atau Bixby dan juga ada tombol untuk volume speaker. Oke, sekarang kita coba nyalakan smartphone-nya. Samsung Galaxy Note 10 Lite. Oke, kita setup dulu screen-nya sebelum kita masuk lebih lanjut. Oke, ini kita ubah dulu bahasanya ke English. Let's look at the terms and conditions. Once you read and agree to these, we can really get going. Oke, kita cek dulu aja ya. Optional. Oh, oke, mesti cek semuanya. Wi-Fi would be quite handy here. Choose a network. Oke, kita next. Oke, kan checking for updates. Berikut adalah spek dari Samsung Galaxy Note 10 Lite. Samsung Note 10 Lite ini menggunakan Android 10 dengan menggunakan CPU Samsung Exynos 9810. Ini adalah chipset yang sama digunakan oleh Note 9 di tahun 2018, dan GPU yang digunakan adalah Mali G72MP18. Resolusi layarnya itu adalah Full HD Plus 1080x2400 dengan rear kamera ketiga-tiganya di 12 megapiksel. Untuk storage, RAM yang digunakan itu adalah 8 GB dan sistem storage-nya itu adalah 128 GB. Slot kartu Note 10 Lite menggunakan sistem hybrid, jadi kita hanya bisa menggunakan satu SIM card dan satu SD card. Untuk kapasitas baterai dari Galaxy Note 10 Lite ini adalah 4500 mAh, namun dikatakan ini adalah typical conditionnya, dimana minimum capacity-nya itu bisa saja di 4370 mAh. Ya, jadi dapat lihat di sini bahwa baterai yang kita dapatkan desain capacity-nya itu adalah sebenarnya 4370 mAh, seperti yang di disclaimer oleh Samsung tadi ya. Dan estimated capacity, jadi sebenarnya real battery capacity yang kita dapatkan itu adalah sekitar 96% dari 4370 mAh tersebut, yaitu 4184 mAh. Jadi ya, ini enggak real 4500 mAh.
Dengan kapasitas baterai 4184 mAh, kita bisa mendapatkan screen on time di 7 jam 42 menit dan screen off time di 40-an jam, ini artinya adalah standby gitu ya. Dan combined use artinya penggunaan sehari-hari di 18 jam ketika kita menggunakannya tidak full untuk screen menyala dan juga tidak full standby. Jadi mungkin ya kita angkat telepon, kita gunakan untuk video dan lain sebagainya. Untuk Note 10 seri Lite ini pastinya juga sudah dibekali dengan S Pen yang ada di bawah bagian kanan ini. Jadi untuk penggunaannya bisa langsung ditarik saja dan langsung ada menu-menu yang kita bisa pilih di bagian kanan bawah ini, dan kita bisa langsung meng-create note di sini ya. Ketika layar handphone dalam keadaan mati seperti ini, kita juga bisa langsung menggunakan S Pen yang ada di bawah ini. Untuk fingerprint dari Note 10 Lite ini menggunakan sistem in-display yang optical, dan ya seperti itu. Jadi kalau dirasakan mungkin nggak cepet-cepet banget, namun masih acceptable. Ini adalah face unlock sensor dari Note 10 Lite. Ya, seperti itu. Jadi perlu diperhatikan kalau misalkan kita gunakan di kondisi pencahayaan yang kurang terang, maka juga akan memperlambat sensor dari face unlock ini. Galaxy Note 10 Lite memiliki fitur screen recorder seperti ini dan juga memiliki fitur untuk mengedit video yang kita inginkan di apps gallery. Jadi ketika kita memiliki beberapa video yang ada di apps gallery kita seperti ini, kita bisa edit dengan mengklik tombol yang ada di kanan atas, yaitu video editor. Lalu, nah setelah muncul seperti ini, kita bisa mengedit klipnya, kita bisa potong atau trim istilahnya video ini, lalu kita bisa berikan efek yang kita inginkan, seperti ini. Kita klik dan juga kita bisa memberikan transisi animasi dari klip ini, contoh dissolve. Jadi hasilnya itu akan jadi seperti ya, jadi itu adalah fitur dari screen recorder dan juga video editor yang ada di Galaxy Note 10 Lite. Untuk gaming, performance Note 10 Lite masih dapat dikatakan cukup mumpuni karena untuk permainan-permainan seperti ini adalah game Real Racing 3. Ini masih dapat dimainkan dengan FPS yang cukup baik, mungkin sekitar 50 sampai 60 FPS. Bisa dilihat di sini permainannya itu cukup smooth grafiknya ya. Jadi ya, walaupun menggunakan chipset dari tahun 2018 yang digunakan di Note 9, tapi ini masih sangat mumpuni untuk game-game yang terkini. Ini adalah permainan game Asphalt yang juga bisa dikatakan cukup berat grafiknya, tapi bisa dibilang di sini untuk FPS-nya ini masih smooth. Jadi ya, bisa dikatakan gamingnya ini masih oke lah. Untuk kamera dari Galaxy Note 10 Lite, kita memiliki ultra wide angle seperti ini. Lalu kita ada main kameranya seperti ini, dan ada kamera untuk lensa zoom seperti ini. Untuk perekaman video, kita juga bisa menggunakan ketiga lensa seperti ini. Kita coba. Nah, dan ketika merekam kita bisa mengubahnya ke lensa ultra wide angle, lalu ke lensa main kameranya, dan juga ke lensa zoom seperti ini. Namun ini hanya berlaku jika kita merekam di resolusi Full HD 30 fps. Kalau misalkan kita merekamnya itu di Full HD 60 fps, maka kita tidak bisa menggunakan fitur seperti tadi. Jadi ini tidak ada pilihan untuk mengubahnya ketika video recording, sehingga kita harus menentukan terlebih dahulu zoom atau ya tingkatan zoom yang kita ingin gunakan, lalu kita tekan tombol rekam. Note 10 Lite juga memiliki fitur Super Steady yang ada di atas sini. Jadi jika kita nyalakan Super Steady-nya, maka lensa yang digunakan juga akan di-adjust sehingga gambar yang dihasilkan itu akan lebih stabilize.
nanti kita akan lihat hasil seperti apa. Dan pada fitur More kita memiliki beberapa fitur tambahan seperti Pro, Panorama, Night, Super Slow Motion, Hyperlapse, dan juga untuk pemotretan food. Tidak ketinggalan, pada kamera belakang ini memiliki fitur Live Focus. Ya, jika kita pilih Live Focus di sini, maka kita bisa menghasilkan suatu gambar yang belakangnya itu blur. Kita bisa gunakan beberapa mode. Di sini ada mode untuk spin seperti ini, lalu ada mode zoom seperti ini, dan juga mode untuk merubah color di belakangnya. Untuk kamera depan dari Note 10 Lite juga memiliki fitur Live Focus, dan untuk fitur kamera depan ini memiliki angle untuk berdua, ya, foto berdua jadi lebih lebar ataupun foto sendiri seperti ini. Dan untuk perekaman video yang dapat dilakukan di kamera depan ini adalah, kita lihat, bisa merekam di 60 fps juga, 1920x1080 atau Full HD, dan juga di Ultra HD, namun itu hanya 30 fps. Dan untuk kamera depannya juga sama, ketika kita pilih ke menu More, di sini kita memiliki beberapa fitur tambahan. Kita lihat di sini ada Pro, Panorama, Night, Super Slow Motion, Hyperlapse, dan Food. Jadi sama seperti yang ada di kamera belakang. Di kamera belakang Note 10 Lite ada salah satu fitur yang menarik, yaitu adalah Shot Suggestion. Jadi ketika kita nyalakan Shot Suggestion di sini, maka kita bisa mendapatkan semacam saran dari apps kamera ini, mana best shot dari angle best shot yang bisa dihasilkan dari picture ini. Seperti ini, ada warna kuning atau lingkaran kuning yang dihasilkan oleh apps kamera ini, artinya dia adalah angle yang dianggap terbaik ketika menghasilkan foto. Oke, jadi tanpa panjang lebar lagi, berikut adalah hasil pemotretan di indoor dan outdoor dari kamera Note 10 Lite.
Ya, ini adalah perekaman dengan resolusi Full HD di 30 fps menggunakan Galaxy Note 10 Lite sambil berjalan. Kalau ini kita lari. Kalau ini kita menggunakan Super Steady mode-nya. Coba kita lari. Ya, overall build quality dari Note 10 Lite ini cukup baik, enak digenggam. Dia menggunakan frame aluminium dan di bagian belakangnya itu menggunakan plastik, campuran gelas dan plastik. Jadi untuk menekan harga ya Samsung melakukan ini. Jadi kalau yang di seri Note 10 kakaknya itu kan menggunakan gelas ya, gelas seutuhnya. Kalau ini campuran gelas dan plastik. Karena itu ya seperti ini tampilannya yang untuk Aura Glow. Sebagai kesimpulan, dengan harga di 8,2 juta, saya rasa Galaxy Note 10 Lite ini masih layak untuk dijadikan sebuah pilihan yang menarik bila kita memerlukan sebuah smartphone keluaran baru yang memiliki fitur S Pen dan masih memiliki audio jack 3.5 mm dan tanpa terlalu mementingkan beberapa fitur premium seperti curved screen, layar QHD, wireless charging, IP68 water resistant, dan lain sebagainya yang ada di seri Note 10. Sekian unboxing dan review kali ini. Terima kasih telah menonton dan jangan lupa di like bila Anda suka videonya dan klik tombol subscribe dan lonceng bell agar dapat terus menonton video baru di channel ini. Sampai jumpa di video berikutnya.